Rhys, mae rhaid i fi edrych arno ti drwy'r dydd fel ma fe. Pan mae rhaid i fi edrych ar lunio arno ti nawr fyd? Arbrawf i ti iawn. Be sy'n bod yn yr ail un yma? Wel, ti ben i Waered i ddechrau. Heb law am hwnna. Be sy'n bod gyda'n Wyneb i? Ble i ddechrau, fe? Drychan ofalus. Na, sa'n gallu gweld unrhyw beth o'i le. Tric yw e? Na, mae'n edrych yn iawn i fi. Ti'n siŵr? Siŵr. Pa bod llygaid ti'n edrych mor od? Yn y llun yma, mae'r llygaid i gael ei troi ben i Waered. Ond oedd yn edrych yn ffain pan oedd y gyd ben i Waered. Mae hwn achos y ffordd mae dy ymenydd di yn prosesu gwynebau. Ni'n gweld cannoedd o wynebau bob dydd, a mae'r ymenydd yn cymryd shortcuts. Ti'n gweld bod y llygaid yn y lle iawn ac yn cymryd yn gyda'i tawl bod popeth yn iawn. Waw. Mae'r ymenydd yn organ pwerus yn dweud. Ei, ti ddim di printo un ohono fi, dy fe? Wel, do, actually. Ond os ti'n ffindo mas bod e ddim yn gweithio cystel os ti'n troi'r trwyn ar ceg ben i Waered fyd. Ah!